מאטי? אונז דארף מען! ווייסט וואס איך האב נישט געזען זייט פורים נאך? איך ש. וואס איז יעצט? כ'האלט שוין לג בעומר. איך האלט שוין דא ביי דא. איינער שפילט זיך דא, איינער שפילט זיך דא. האלא.